Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru bilaterál ho Liurai Brunei Darussalam, Hassanal Bolkiah, tersa semana ne'e, hodi diskute kooperasaun entre rai rua ba futuru. Durante enkontru, Xanana husu Liurai Brunei Darussalam bele fó apoiu ba Timor-Leste iha setór saúde, edukasaun, petróleu, minerais no área importante seluk. No Xanana mós sei ko'alia ho Xefe Estadu iha komemorasaun restaurasaun independénsia loron 20 fulan Maiu tinan oin, bele konvida Liurai Brunei Darussalam vizita Timor-Leste. Enkuantu iha enkontru refere, Liurai Hassanal mós konvida Xanana atu hala'o vizita ba Brunei Darussalam. Hafoin hasoru malu ho Liurai Hassanal, Xanana kontinua enkontru bilaterál ho Primeiru-Ministru Vietnam Phạm Minh Chính, hodi diskute kona-ba kooperasaun ba oin entre rai rua. Xanana agradese ba kompromisu governu Vietnam nian hodi haruka kompañia Vietnam Telekomunikasaun ka kompañia Telemor ne'ebé investe iha área telekomunikasaun iha Timor-Leste, hamutuk ho operadór telekomunikasaun sira seluk ne'ebé mak iha Timor-Leste. Xefe governu ho nia omólogu ne'e mós diskute ba futuru Vietnam bele apoiu Timor-Leste iha setór agrikultura. Adérito Ximenes, GMN.